Rong arat kejoike avarsai kepalongji aphan pura sorkar pen penang an adim along mesen mesen sai amo kedengpon dopik hangjang. Bonta inut banghini asai keklem kedam atum amethang ale aphan kachematha rong pen ajok asai amo keklem kasai oi pen chenglok keklem nangji ateng pen keklem ponpedet asonsi penang an kethek pon longdo. Lasonsi Phuloni constituency keparlo Phuloni Hospital adunghet non kekim ponbom Model Hospital ahem along penang kaheno thekdam long. Lake ahem kekim tangte angko pen ahem kanghangsi theklong rong pulote ko-ansi labangso ahem nangdunjima mate ningkan ko-ansi thirpo. Laso ahem ke aphong aphong sorkar pen ta nangpipon verve. Lasi non kerap nangkipi ahut abang chelangdun pame nangji pusi hadak kedo arat atum pen chethanpon. Labangso ahem non tangte lang kimbom an avelang, 70% ba kim alo. Tangte angko pensi netum thekpon long ke lahenlo, arpong ladak lo kekrek mate sop kanghang. Along tin le langdam ta penang an adim arpong akanghang pon theklong. Lasi non tangte angko pen jongsi lason arpong akanghang ketheklong pulote ningkan ko-ansi labangso ahem nangdunbom ma. Sorkar pen itum ke abatai batai ke labangson ahem itum aphan nangpi verve, nangpithek verve. Lasi lason an ahem akanghang aputhak, sorkar along mate council keja atum kethe keding atum mate medical EM atum seme labangso ahem nangchelangtha lapen tebokhet EM, MAC, dak Kangbura Killing do, MLA Dorsing Ronghang do, alangtum labangso ahem nanglitum nanglang ponra, un an, ardi pipon tha labangso ahem kemesen pen, kepathir klu ponji aphan. Laso akanghang aputhak mane jitu niki ilitum dak ningkan kep ingkoi kedam nangji labangso a building ahem. Non abang ke lason jongsi chikli thepo vang pulote lake ningkan ingkoi, ningkan kep kedam nangji adim ke lake ningkan isi hini pensi ruraipo. Lapen ke mo ilitum hala keso nangkachelang, ilitum kedukdet keboidet arat atum jongsi se nangkachelangbom ahut jongsi labangso ahem ingrai plin pen jongsi halaso keso kachelangbom ahut jongsi ingrai plin pote mo ilitum methang mena amonit masi kenahok dokok. Lasi kethe keding atum ladak council asor atum sitame medical EM pen chenglok, local MAC, MLA atum sitame tongsekot pen nangchelang pen labangso ahem mesen pen pakim pon thui aphan abangsi nelitum abang ke choningri pon. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.